ang kaisa bijab release khaina ni bagai jora manma bai belai khakchangkha chini tripura hawo bijab kaham porenan bagai belai no bangya haipano chini tangpal song Reverend Sanjit Devarma tei bromgunang Ruben Malsom tonga song ni bising tei kaisa bijab tiar khlaijakha the kneeling Christian YASKUSUNGNAI CHRISTIAN hinmane ang borong ni thani bo ang belai khaksango o bijab no porenai rok joto no pholani phaisingo hamari manthang hinai ani kha kaham yaparo tabuk o bijab YASKUSUNGNAI CHRISTIAN no Jisu ni mungbai ang release khayo. YASKUSUNGNAI CHRISTIAN bijab the kneeling Christian chung release like car release fainai Reverend Jamil Mosom ni thanyo ba belai ke khakchangma koksao te o bijab no translate fainai Reverend Sanjit ni thanyo ba belai ke khakchangma koksao bo belai saktharma ni bising tu abu hai boy kaham chung man kha te o boy abu hai boy bijab stamna ni bagoi rang kubang nango chung no sponsor fainai pulal sonoma upper republic bini sakau belai ke khakchangma koksao kai torte bo hamari khlaithong o bijab suinai le Albert Richardson ungkha sungsaro phalkuk mani boy ungkha abo hai boy kaham chungman mani ang ani bukha belai kheno tongthogo te o boy no porina ni bagoi bo ang norok no jo to koijao the kneeling Christian o boy bijab le ani tongmong bo belai kheno kaham ni phaisingo tuidulo te surimani phaisingo bo buskango ano belai kheno himriwo te Bible Mathai 7 odai 7 potole sandi naituk di dugarbudi hinmani kokrok bo sekango le ang zora zoro naitugo zora zoro ang dugarbuo paithako se ang sanui tongo abo hai ong yewe o boy ni bising tu ang buzimani le sekang chung sanani nangota sanui naitugui dugarbui abo hai chung khlai khangke chung je sanmani mannai hunui ang asa khlayo o boy je nugnai rok porinani bagui ang norok no koijao o boy ni damle 100 ungkha o tolao phone number chung suijak tongmani ajaga nisimi chung order khlaimannai WhatsApp tui eba call khlaiwi bo chung order khlaimannai tinio takhu bukhuk rok o boy no joto porinani bagui norok painani bagui ang norok no koijao hambai